Bwrwirokno le nugo Facebook rogo, YouTube rogo, Happy Valentine Day bo. Sara se hwnmaya. Happy Valentine Day bo. Maya phuru ta. Chwng le horoni siming si. Tini ni hor thangnai ya ta. Miya phuru ni hor thangnai chwng ma walai mani. Biyani belen balan. Phungaio bo haino. Phungaio bo hai ta miya phuru ni phungaio. Bwsai bwsai walai kula hor wngwi si. Bwsaino sano mai charai rohoya. Walai lai mani ta. Ani bwsai dorok wngkhe ang tei dorok wngo kiba. Bwtwi phungai hi si twi tugui mai chai thangni hi wngkha ta. Photo buani bagwi bo si. Ang tei lengka khe ayo hwnkhe ba. Ang tole bo jol japang phano khe se mwnwi se tongo. Hai saka saka ang jolwi phunuk phano bising khe mwnwi tong ta. Sari phalna khe non totra se butharnai khe bwsai mwnjago. Sari phalna khe kaham ang bahai. Bono hwngo songsar. Jaga o no ma hala lainai, jaga o no ma bulainai, jaga o no motom ma sulainai, bo hai ta, bo hai no songsar, songsar. Hajak phuru kaisa ya, hajak lai phuru tongthok phuru kaisa ya, songsar. Bwsai bwsai hajak lai tong phuru bo logi ma rwnai. Bwsai bwsai bahai obosta wng tong, hamya de wng tong, rang puisa kwrwi de wng tong, masa manungya de wng tong, hai phuru bo logi ma rwlainai bwsai bwsai ba. Ang bwsai bwsai wngwi si, walai laiwi si, nogo chwlwi khe ang thang painai hinkhe, ani bwsa bwtwino swba mai mui songcha rwnai, swba lekha phwrwngnai, bono se sinta, o bono sinta wngwi si ang le nogo se thang rwya. Buino khe nukbaio, walaimano khe nogo pasik pasik khlaio, hwnkhe bwsa hwnkhe soino wng paikha. Nije buma bupha si, bwsai bwsai si, omo hai khe walaio. Kisa hwnkhe no bwkha bara khe yang phut phat thangla hwnkhe bwsa bwtwini bobisot haya wng, future haya wng. Ang le omo hai khe bwsai bwsai walai waisa khe yang thangjaya, nogo thangjaya. Diporo jesphano walai di, hor pha walai di, dorma khe walai di. Ang tole yak soknai jar bwrwi si. Ang hai kom bo tongya. Habo bwkha lwkha ha. Bwsai jolaiwi kutuk sai tong phuru khe ang tei swlwngkha wngna. Baksa bosong khe tongya de. Bwsai jolai tong phuru khe bwsai siring khe tongna. Hwnkhe haiya. Ang aswk nok huk buma phano yakaui phaiyo. Ang oro twmani bagwi tongphai, bwsaino twmani bagwi tongphai, swbano asaui tongphai. Chwla chwla rok bo bwhwino hakhe bwsok khlaiwi nogo, nini nogo thani bar bar wngmani chaya ta. Bono no busilai ma tonglainai. Thik, thik, thik. 16 bosor ani. Tabuk jora twi bwhwi bwsai walaiwi. Ang bwsai ba, ang, ani bwsai walai ta ang kunu dino ani nogo thangya kho. Khe walaiwi jola laila hwnkhe hai bulai toklai phasi gorok phasi tongnai hai phasi nogo le thangya. Ani bwsai ba ano mwsa se walai soklai wnglang khe twma se bwrwi dorok wnglang twma se khesirima wnglang hin ano dungkhak sokha wngkha ta. Hai phano ang thangya. Nokbra bari phano mogwi tongmani. Siring khlai ta. Aphuru khe bwsai bo walaimani pore maisa sidi rok hwnwi ta. Ani bwsai borok kaham si. Hai. Omo hai kaham tong phuru khe ani bwsai bo kok rwngya. Walai phuru khe biyani kok bo hai phai tang kok rwngmani ta. Ano kok saro wansa si somoi kwrwi khaio. Walai phuru khe kok rwngmani ani bwsai. Ang khe kok saboni si time kwrwi paiya. Ani bagwino bwsai bwsai jesa phano jaseng twlaiwi walai de tong, tamo khai tong. Bwsai bwsa, bwsai bwsa, bo haino yakai ta thangbaidi. O kharwi thangbaimani bokhorogo jol tongphuru tole samaya tama wngno. O tulung kaisa bai si nijini family kaham khe tongmani sano bar bar wngwi. Haini bagwino twi kha thangnai rokno ang kok sa musugo. Bwsai, bwsa, takhuk bukhuk, bwkhwi bwsa, takhuk bukhuk, jati gusti bongso rokno yakai thangnai rok. Kuno dino santi khe ma tongya. Nije ok sumani, nije jormo rwmani, o bwsano si 9 mas 10 din de ho. Nijeni bwsa, nijeni bohogo suo, kosto khlaiwi, sojjo khlaiwi, kophlo rwui si salna nuk rwmani pore, aphuru si bwsano khibi yakai thang sinai tong khe ba. Tadi, chaliya. Kwrwi kha sakla, ha, sakla. Ni tani kisa Maggie rwlaya, thangma, thani, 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 baba thang si. Buma ba, bwsani chabai nungmaya bara no ma chao, Maggie sa phaiyo. Nijeni bwsai bwsa, takhuk bukhuk tongtwtwi, nijeni bwkhwi bwsa, takhuk bukhuk bongso tongtwtwi, yakai thangnai rok. Borok kwpal kaiya, kwpal khi. Ni sak sakno kwpal horo mansi kwlaiyo. Bwsai bwsa, bwkhwi bwsa, bwsaino se naisrwo, bwkhwino se naisrwo phano. Nijeni o bwsa, bono le, nijeni khaklapni dud charwmani o bwsano le, ale khibi maya. Ang je kwthang tongsak. Tabuk jora twi ma sajak ta. Bwsai bai si kaklai tong phano bwsano le kuno din no yaka maya. Takhle baba takhle. Hai bui patang patang khe tongnai ta. Bo hai borokno hwngo papi. Odormo samung tangmani. Nijeni bwsa bwtwi. Bo haino yakamani borok no batai twmani sasinai. Ang bo haino ani bwsai ano yakai thangwi, ang ani bwsa bai tongla hwnkhe, ang si dormo borok. Ni sak saichungno si ang proud feel khai ta. Ani ama se hai. Baba thwimani pore chwng bwsa soi jonano si mase ma nungya karwi si chwngno palai khaio. Hwnkhe bwswk dormo raja wng tongkha. Nijini bumano dormo raja hwnmani ya ta. Thwi thangwi bwsa bwtwino palaimani alka. Hai nije thwiya khlaiwi omo hai khe nije nukhung hukung bwsa bwtwi bwsai bo haino yakai thangmani alka. Haini bagwino je kharjaknai rokno no sao ang, je khar thangnai swi posu si hakhe khar thango. Posu sa si, posu bai se compare khaijaknai ya. Posu sa si horo hwnkhe bwsano charwani nungrwani hima phaio. Mwnwi song tongtwtwi bai khe no hakhe thangbaima bwkharak. O kokno ang bar bar no sanai, ang daily video rok bwrwngno ang sanai. Bwkha dukho nangmani bagwi. Bwkha bisingo tamo sasnai. Wansokte, wansokte. Mokol mwktwi rok kwlai nang hai phano saka hwnkhe phunukna muchungya. Haibeno chwla wng bahaino bwkhwi bai yakai thangjak di, yakai thangla ha. Bwrwi wng bo haino bwsai bai yakai thangjak hwnkhe je nogo tong rwngna bwsa khoroknwi de wng khoroksa de wng. Giyan kwrwino koborno bataile, murkhono bataile, nijele murkho ta wngbai di. Haini bagwino je tongnai bwsa kwnwi de wng kwtha de wng khorokbrwi de wng. Je nogo tongmani masa de tong masa de tong. Bupha bwsa buma bwsa takhuk bukhuk. Kisa sosono phano bagwi ma chalaina. Nije bwsa bwtwi bai ma tongmani, bo se rangchak mamani. Ang rangchak buduma ha hi bwkhao uansukma bagwi. Nono koi sano bwsa bai khe bupha pha wngdi, buma pha wngdi tong rwnai hinkhe bo si Dharma Raja. Bai koi nono yaksi sulya. Yaksi sulnai, kaham yaksi sulnai, Dharma Raja. Hai hinkhe ba borok kaham, character kaham, bo hai hwnjak ta, ang sa rwngya aswk. Borok kaham ni bagwi no hai kha thangjak ka bwkhwi ba. Borok kaham ni bagwi no Dharma Raja, Dharma gwnang ni bagwi no, Soti Sabitri ni bagwi no bwsa bai yakai thangjago. Nije le bwsa bwtwi bai se kaham khe tongnai hinkhe, bo hai borok no khe koi no hamya yaksi sulya. Hamya yaksi sulnai. Bwsai bwsa, bwhwi bwsa takhuk bukhukno yakai thangjaknai, bo si yaksi suljaknai, je thwiya sakni bagwi yaksi suljaknai. Tongmung chaya, bwsai tongtwtwi, bwsa tongtwtwi, bwhwi tongtwtwi, bwsa tongtwtwi, yakai thangmani bagwi characterless. Je jabo thangdi, ri thuklai pha thangdi, nwng si characterless hwnjaknai. Ani bagwino aswk koi musugo. Je nogo tongnai bono bwsa bwtwi bai thogo thoya, kaham hamya share khaima tongnai. Khar thangnai khe khar thang paikha, ukulok phirok ta naidi. Bwskang bai khe agok mano, bono si ma nailainai. Ang bo hai ta, thobo hamya hai rw tang thung. Bo ani bwsai thwilang khe lalo bwsai nanai. Bono kaisa kok sao. Ani bwsa nang char nangnai bwle. Bwsa ang thwi bo ani bwsai. Bwkhwi nai de tong, nai de tong, bono sa manliya ta. Haini bagwi khe. Ang kok rok hai khe sa musu khe ka musu phaiyo. Twmano hira, twmano rukphai hwnbo. O chwng kaijak bai mani, twma chwngno hayani nokho, hayani ongkharwi phaimani pore Benki bari o, Benki bari o chwng ang waisa phuru si phunukya de Jompui ni panda o hi rangchak rukphai, twmano ho rangchak rukphai hinkhe rangchak hinkhe ang aswk bono si soliya, rangchak hinkhe bwsa chwla de wngkha rukphai hinkhe bwrwi. Bo haino si ochai rok sao, bura buri ni kok. Bono hwngo rangchak rukphai mane bwsa, bwrwi bwsa, chwla bwsa, bono hwngo. Rangchak de makha, rukphai de makha, hi twmano hwnjak ba, twmani bagwi hwnjak ba, bono bwsa. Rangchak rukphai bai baksa no nijini okni bamani nije jormo rwmani omullo. Rangchak rukphai sak phesi bwsa mullo ko. Nije bwsa bwtwi no sajla phunuk kha, chwngbo bura buri raphuru hwnkhe bwsa bwtwi bo haino kaham no khaijaknai ta. Nije khai, kaham khaila hwnkhe se, kaham bebohar acharon khaikhe se nije bo haino thwktwi thwiktwi boyos kal phuru hwnkhe nije bo haino sukmai thango. Kok kwbang sala ha, cha phano tongnai, chaya phano tongnai, baksa buksu tole khwnathokjaknai, baksa buksu tole khwnathokjaya. Haini bagwino je nogo tongnai bono bwsa bwtwi bai kaham khe tongbaidi. Bono bwsa bwtwi bai ma tongmani je kharnai kharthang ha, je nogo tongnai nijeni bwsano palai ma tongmani, nije bwsa bai hasi khusi khe ma tongmani bo si Dharma Raja. Soti Sabitri. Bo hai borokno sango. Koborno ta batai baidi. Nijeni bwsa bwtwino bai khe phwrwngwi logrogwi chakri gwnang khaimawi songsar khairokmano kaham bai kaham borok bai songsar khairokmano. Bono aswkno ani kok. Tei tini jora tei ani video oro mwthaknai jotono hambai.